ndi wanu, wanu ndi wanu, wanu ndi wanu Mulungu anakupatsani. Wandi wanu, ameneyu ndi wanu, ameneyo ndi wanu Mulungu anakupatsani. Wandi wanga, wanga ndi wanga, wanga ndi wanga Mulungu anandidalitsa. Wandi wanga, meleyu ndi wanga, nansuzi ndi wanu Mulungu anakupatsani. Wandi wanu, wanu ndi wanu, apili ndi anu Mulungu anakupatsani. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer. Lero pa 14 April 2025 movie wachiponyeponye, nkhawa zochokera mbanja, mamuna opusa amayiwala kumene akuchokera. Tikuwerenga buku la Miyambo chapter number 5 verse number 15. Mau apamwamba kuti achenjere naye mkazi woipa. Verse number 15. Imwa madzi anchitsime mwako ndi madzi oyenda ankasupe mwako. Kodi magwero ako ayenera kumwazika kunja ndi mitsinje ya madzi mphalala? Ikhale ya iwe weka, si ya alendo okhala nawe ayi. Adalitsike kasupe wako, ukondwere ndi mkazi wokula naye. Ngati mbawala yokonda ndi chinkhoma chachisomo, mabere ake akukwanire nthawi zonse. Ukondwe ndi chikondi chake chosaleka. Pakuti ukondweranji mwananga ndi mkazi wachiwerewere, ndi kufungatira chifuwa cha mkazi wachilendo. Atate, mu dzina la Yesu tikukulemekezani, kukupasani ulemu, chifukwa ndinu mwini zonse. Mulungu amene mumamanka mabanja, amene mumalumikizitsa ananu nkukhala mabanja. Lemekezedwani Jehova, landilani ulemu Yawe. Mawa unonso Mulungu mutilankhule. Mulungu chenjezani, Mulungu phunzitsani, dzudzulani, tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Mulungu adzilemekezanso mu weekend imeneyi. Kona imene nali ndamona Mulungu akudzilemekeza, ndipo tagonjetsa, tapambana. Zimene zimwana Mulungu dziutheka chifukwa ma intercessor munali pa maondo. Endipitirizani, popeza wiki ndi wiki pate ikuchitika mwambamu. Malemba manena kuti moyo umodzi wakha ukangotembenuka mtima kumakhala chisangalalo mwamba, chifukwa cha munthu mmodzi amene achoka mu ufumu wa mdima nkubwera mu ufumu wakuunika. Endi kumwamba mu weekend imeneyi
mioyo ingapo yasamuka kuchoka m'manja mwa devo nkubwera mwa Khristu. Chimenechi chabweretsa chimwemwe mu ufumu wa Yawe. Mwana Mulungu, sabata yatha tinasiyana pano, ndipo tinachita tsindika kuri mabanjamu muli dzinkhawa. Endi timaona ife kuti nkhawa zimene zubwera mbanja makamaka zochokera mwa mzimayi, ndipo timanena kuti mkazi wopusa. Mkazi wopusa. Taona zambiri ife kuti kula azimayi ambiri osimbwa, azimayi ambiri wopusa machitidwe, amene apangitsa mamuna okhala nkhawa, manenedwe, machitidwe zosalongosoka zapangisa mamuna okhala nkhawa, banja kumangogwedera. Endi lachisanu jamene timatseka wiki ija tinamona ife mzimayi dzina lake Mikala, amene adanyoza mamuna wake muntima, komanso kudzanyoza maso ni maso papapa, mpaka na nkumulankhula Davide kuti ndiwe munthu woluluka, bwanji umavina ndi ana, bwanji umasewera ndi ana, mpaka na nyoze ni mamuna. Ndeti manena kuti ndikupusa chifukwa zimenezi zidampangisa kumwalira opanda mwana. Azimayi ambiri mudzisamala manenedwe mukamalankhula ndi amuna anu, musamatumbwe, musamasimbwe. Mamunayi adabadwa ndi ulamuliro wa ufumu, amafunika ulemu, amafunika kumulemekeza. Inde zikhoza kuchitika zina zosakhala bwino, koma dziwa manenedwe. Nena onga mzimayi wanzeru, koma tikamanena zinthu zimonga mopusa timaononga tsogolo. Azimayi ambiri mudaletsa amuna anu kutumikira, azimayi ambiri mudaletsa amuna anu ngakhale ku overnight, azimayi ambiri mudaletsa amuna anu ngakhale kuthandiza usowa, azimayi ambiri mudaletsa amuna anu kuthandiza kwawo kwa mamuna. Ena mudali ndala mwanu mwathamangisa sindikumfuna pano ye, kodi ukufuna ine, ukufuna mbale yako, mpaka na banja gwede mamuna kudzadza nkhawa. Musamulipireso school fees. Ndeti nadzira nkula sabata yatha zimenezi. Ayi, azimayi polani muloleni atumikire, agono ake aphunzitse, muloleni. Hallelujah. Eti kumvinira Mulungu ndivuto mpaka na meeting nyumba. Ungamavina chonchicha. Ena mpaka na adasiyadi kuvinako. Ena mpaka na adasiyadi. Ena iyayi ukundidabwisa, ungamapereke cha 10 chonchi, ungamapereke cha 10 chonchi. Inu mulindi mwayi ndibwerese pamenepa, endi mukudusa muchisomo mamuna wanu amapereka cha 10 pamene chimamuna china chimamwera salary yonse. Ndemu ukadandaula ni mamuna olemekeza Mulungu pa cha 10 chake, pamene nzanu akulira kuti akangolandira nzibambo, ndalama zonse kuthera zibwenzi, ndalama zonse kuthera kumowa, mpaka nakatapira ana school fees sakulipiridwa, njala pa nyumba yalowa, ndalama zikuthera kumowa. Akangofika ndi anzake ati abasi free Johnson muli mowa bwanji mmenemo, ati makuda andipereka ine 100,000 yonse anthu nkumangomo akubwera ku nyumba chita theratu. Anansuzi ndalama za theratu. Ndiye wina kudandaula mamuna apereka ba mina 100,000 cha 10 pamene wina amwera 700,000. Kupusa. Mundilole wiki ino, mundivomereze tikampepo kwa zibambo, koma azimayi ndangokamba mzimayi wopusa eka. Endi muwiki imeneyi ndibweresanso kuti kula azimayi anzeru. Kudziwa kuno biliva azimayi alipo anzeru, ndeti yaonanso kuchokera m'malemba. Kodi mzimayi wanzeru ndi uyu okanika ni mamuna. Tidziona mmenemu mwana Mulungu nkhawa arudzadzadza m'mabanja. Ena mudachitika chisomo muli ndi azimayi abwino kwambiri, koma chimamuna chompwampwana chopusa. Chimamuna chopusa.
Lero tikufuna tione kuti mamuna wopusa amayiwala kumene achokera. Zimenezi zapangisa kuti mabanja mukhale nkhawa. Mzimayi wina ndinena pano thupi latheratu. Ababa mundivomereza. Mzimayi wina pano thupi latha. Mzibambo mudamkwatira mwana wa mwini thupi akuyenda ndi mdidi kuponda njoka kufelatu. Koma mutangontenga kubwera naye pa nyumba chifukwa cha nkhawa zimene mwambweresera mwana wa mwini athakuonda. Anthu akakumana naye kumfunsa anasuzi ndinu bwanji mwaonda chonchi mukudwala. Misozi kumangogwa m'maso thupi likutha. Nkhawa zochokera mbanja abweresa nda chinzibambo chopusa. Nkhawa zochokera mbanja chinzibambo zimene akuchita akumuondetsa mkazi. Akumuondetsa mkazi. Ndikunena ndina mudantenga mwana wa mwini ali ngwiro kuyera tukumeneko. Pano mwatha kumviviniza pano angobwera wakuda bi. Mwana wa mwini mwanchitanji. Nkhawa zochokera mbanja chinzibambo chopusa chimayiwala kumene chuchokera. Mwana Mulungu pasaji tawerenga ku buku la Miyambo 5 verse number 15 mpaka na nkutsika nalo pali nkhani. Ndipo achita kunenetsa pamwamba penipenipo kuti azibambo tichenjere ndi akazi oyipa. Ndimati ndinene azibambo ambiri amene mabanja awo asokonekera chifukwa akhala opusa pa akazi oyipa. Kuli dzakazi zina zoyipa zoyendayenda zimene zikupangisa azibambo kukhala opusa. Endi zotsatira zake mzibambo uyuyo chifukwa chokopeka ndi akazi oyendayenda abweresa nkhawa mbanja lake. Endi zotsatira zake ndalama chuma chawo chonse chikuonongeka makamaka chifukwa cha makhalidwe oyipa amene mzibamboyi akubweresa. Ndi pa vesi imene tawerenga nati bwa imwe madzi ngati uli ndi ludzu imwe madzi mchitsime mwako. Udzimwa madzi mchitsime mwako. Bwanji umakhala maso mwamwa bwanji kumapanga ngati chiweto. Ndimafuna ndilise phale azibambo tamapolani khazikikana azibambo tamakhurisidwani. Dzazibambo za mpiri zosakhurisidwa. Dzazibambo za mpiri zangodzaza ni mzimu wachisiriro. Dzazibambo za mpiri zangodzaza ni mzimu ofunafuna kugonana ndi ena. Dzazibambo za mpiri zangodzaza ni chizimu choyipa. Akuonda tu nansusi thupi latheratu thupi kutheratu. Imwe madzi amchitsime mwako. Imwe madzi amchitsime mwako. Bible nena kuti imwe madzi amchitsime mwako ndi madzi oyenda mphalala mwako. Udzimwa amene kodi magwero ako akwana kumwazika kunja ni mitsinje yako ya madzi mphalala. Haleluya. Ikhale ya iwe weka siyalendo okhala nawe udalitsike kasupe wako ukondwere ndi mkazi okula naye. Isindike pamene chimene chikuchitika vuto yayikulu kwambiri. Azibambo ambiri azimayi amene adali nawo dzana pano afikapo abowa. Amene mudayamba naye amene adakupirirani dzana musayiwale achimwala. Ndimati ndidandaulira chintengo musayiwale awo amene mukuyenda nawo lero dzana sadakakulolani.
dzana lija simudali kanthu. Mkazi uyuyu amene mukuntaya leroyi adavomereza padzana, mulibe kalikonse, muli tetete, adavomereza na temboyi, adavomereza na phiriyi, adavomereza kuti ndikhala nawe ndikhala nawe. Ngakhale ulibe kanthu, nonse mudajiya, nonse mudathamanga, magobo mudapanga, mkazi kukwera phiri kupembedzera kuti Ambuye mukumbukire banja lathu, mpaka na mudachoka pa 0 kudzafika pa 1 muli pamodzi ndi Nasuzi, kufika pa 2 muli pamodzi ndi Nasuzi, mudafika pa 4 lero mpaka na mbiri yanu njotchuka, muli ndi mabizinesi akuluakulu, muli ndi magalimoto lero, anthu amakudziwani ku trading center yanu, dzina lanu lili pamwamba, mwalemera, muli ndi chuma, mwapita kunja. Pano anthu aona kuti muli nkatundu ndi matilisa khwerere. Usayiwale kumene wachokera, usayiwale. Bible nakuti uchenjere ndi akazi opusa, chenjera ndi akazi oyipa, chenjera ndi akazi oyendayenda, chenjera ti mawu lawo tisakukope, maso awo asakukope, kuphoda kwawo kusakukope, tsitsi lawo lisakukope. Kumbukira ukuchokera kuti. Enanu kuti mukwatire dali ntchito, kukanidwa mudzi wonse. Amene iyayi ine ndadusatu mmene kukanidwa chifukwa cha umphawi. Ukadyanji pamene pacha osaphunzira ngati amene. Mulungu si munthu adakakamira abemere osauka yemwe. Ndikukambanso ndi mzimayi wina adachita chokakamira, ena adalipo anthuthumula adakana nkolola inu. Mkazi nkumapemphera, ndifuna tigule tonse nthuthumula, osati nthuthumula wa gogo wake. Ayi, ndifuna tigule tonse galimoto ndi amunangawa, osati galimoto yakumtundu kwawo. Mkazi adakakamirabe ndinu amunanga tilime, amunanga tipange mabizinesi. Pano mpakana mudalemera muli ndi makampani. Lero mkazi uja kusanduka chitsiru, mwamba kunsiya nyumba ndikupita kasangalala ndi akazi achilendo. Bible ikunena kuti udalitsike ndi mkazi wokula naye, udalitsike ndi mkazi wako opoyamba yemwe uja. Bwanji magalo ako akumwazika kunja, bwanji ukupanga zinthu zopupuluma, bwanji mukupanga zinthu zombwambwana. Why? Nkhawa mzimayi akuonda, chinzibambo sichikugona nyumba, tsiku ndi tsiku. Akamabwera pa nyumba osaka kuchokera ku ntchito, akamabwera pa nyumba ndi 2 koloko, 3 koloko. Mudali kuti Mr. Chintengo, mudali kuti kudali ma meeting ku office meeting yotha mamawa pano, kena mudzinyamuka mudzipitanso. Paseni number phone ya bwana ndidzifunsa ma meeting. Ukufuna utani nayo, mkazi pano akuonda, zikundya nkati, mkazi akuonda. Ngakhale ti yakumwa adzusambirira, mkazi akuonda. Ngakhale nyama ikuotchedwa, mkazi akuonda. Pano angotsala te mphepo kumuomba khoza kugwa. Why? Nkhawa zochokera mbanja, nkhawa zochokera mbanja. Adzibambo ambiri ngombwambwana, adzibambo ambiri ngopepera. Munthu wamkulukulu ngati ino, madala ngati ino, amandidalisa pastor kambiri, amana kuti chimunthu cha mkulukulu ngati ino nkumavulira ana. Dzadzibambo dzina dzimapita ma secondary school, ena dzimapita makoleji, nkumafika muli kuchabanja dandine ankulo wake. Enda aphunzisiwanso osadziwa kuti ndi chinzibambo chombwambwana chopusa chimene chifuna kuononga tsogolo la mwana wanzake. Muli inu mumadala simungakule,
mulinu numadala simungasinthe, mulinu numadala simungalemekeze banja lanu. Bwanji mukupanga chonchi, bwanji mukwazembera akazanu, bwanji mukugonananso ndi anthu ena. Ndimati ndilizekwerere Baibulo ikunena kuti mudzidalisika ndi mkazi wanu amene mudakula naye, mkazi wanu yemwe uja, mkazi wanu adakupirirani, mkazi wanu mudavutika naye, mkazi wanu wopayamba yemwe uja. Baibulo ikunena kuti mudzidalisika ndi mabere yake, mabere yake mudzidalisika nawo. Sikale chaka chathani nanena sopano, mabere a mkazi wanu mudzidalisika nawo, amene mudagwesa ndinu, amene akuoneka ifuka zibambo ena opusa mati mabere okugwa amenewa, mabere amenewa onga mapatapata, adayipangisa kuti bere ikhale patapata. Ndinuyo mudampeza mwana wa mkazi bere itayima, namwali uyuyu mudayigwesa bere ndinu. Ana ayamwangati bere limene mwapangisa kuti igwe bere ndinu. Bwanji mukukopeka ndi mabere ena, bwanji mukufuna bere yoyima. Palibe bere imene idzakhalabe yoyima, idzagwanso imeneyo. Kumeneko mukapitapitako kuperekako mimba, idzagwanso imeneyo. Palibe idzakhalabe yoyima. Ndimati ndilizekwerere Baibulo na kuti udzidalisika ndi mabere ya mkazi ako. Ukafuna kugwira bere uzigwira bere la mkazi ako. Bwanji ndiwozunguza manja mkazi aliyense mgwire bere zimene zisapangisa kuti moyo wako ubayizike. Baibulo na kuti udzidalisika ni mkazi okula naye endi mabere yake adzikukwanira. Mundimva, mudzikhulira naye, mudzidalisika naye. Aibalero mukopeka ndi tiazimayi toyendayenda timene tadziphoda tofuna kukuya mwani chuma, tiazimayi toyendayenda tofuna kupereka matenda mbanja, tiazimayi toyendayenda tofuna kuononga business, tiazimayi toyendayenda timene tilibe khalidwe, tiazimayi toyendayenda cholinga cha nkuononga mabanja. Madala ndimati ndikuneneni ndikudandaulireni pochita kukugwarirani chonde, mochita kudandaula chonde. Khuzumukani madala chonde, lingalirani mozama ndinu wa ulemu wake. Bwanji mumachoka nyumba mwanu ukagonana ndi akasiyana kuntsinje. Why? Kupusa, kumbwambwana. Munthu wa ulemu ngati, munthu wa ulemu wake ngati mukamapanga zimenezi, Ambuye akulankhuleni. Ndimanena mobwereza pano, chinzimu ichi chikakugwira chimakumbwambwanisa, chinzimu ichi chikakugwira chimakuonongera banja, chinzimu ichi chikakugwira chimakuononga. Akazi onsewa mene Mulungu adalengera chimodzimodzi. Kaya pali dzimiyambo dzina kuti atumbuka amatere, kalomwe amatere, asena amatere, koma ndikukamba dza mene Mulungu adamulengera mzimayi kuti mzimayi akhale chonchi, mzibambo akhale chonchi, tonsefe ngofanana. Koma chiwanda chimakupangisa kuti bwanji nditagona nanso ndi woyera, bwanji nditagona nanso ndi wantali, kapena ndigona nanso ndi onenepa, kapena ochepa thupi. Ndi chinzimu chabe choyipa chofuna kukuonongera tsogolo. Ndimati ndilizekwerere udzikhulira naye mkazi ako. Mundimva, mukhulire mkazi wanu ngwabwino kwambiri. Ndadakupasani ndi Jehova naimba nyimbo imene ndi wanu amene, kandi Najeri ndi wanu amene, Naremboyo ndi wanu ameneyo, Naphiriyo ndi wanu ameneyo ndi wanu, Nachiwambo ndi wanu amene ndi wanu, ndikuti ndi wanu, Nabangoyo ndi wanu. Msamaleni mudzadza zibambo dzina sidziveka akazi. Akazanu mwathaku akalambisa osaveka osasambisa, ndemwamba kusilira akazi anzanu amene asambitsa. Ino zima ndikhudza kuti chimamuna chabwinobwino mwalomwa kuti wekha uveke mkazi wako, wamba kusilira mkazi wanzako, kumbwambwana kupusa.
Nzibambo alense amene amasilira ndi kugonana ndi mkazi wa mwini wake ndi chinzibambo chopusa chombwambwana. Mukadzamva kuti abambo awa akuzemberana ndi mkazi wa mwini apo, dziwani kuti chinzibambo chimenechi nchombwambwana nchopusa. Osasambisa wako bwanji, osaveka wako bwanji. Bwanji mumasilira zinthu zimene wina avutika nazo kuzikonza yekha. Mukamamaona mkazi wanzanu akuyenda apa atavala madresi wodula, amakhala mamunayo akumufera mkazi wake kuti adzioneka bwino. Inu mkazi wanu mpaka na pano olo dresi simmangulira. Sopo ovutikira. Kusamba mkazi wanu kuchita kudandaula zimenezo simmatenga support. Mafuta simmangulira. Kupusa ndi kumbwambwana. Bwanji osachenesa mkazi wanu, bwanji osamveka mkazi wanu, bwanji osangweza pamwamba mkazi wanu. Nzanu akulagula madresi 100,000, madresi 200,000, akamagula masketi apamwamba, mablausi apamwamba, naye nzanu mkazi aja kunchenesa ndiye mwamba pamene pakusiriya zimene nzanu akuchenesa mkazi wake. Kupusa kumbwambwana. Mudziwa mkazi wanu akamamva zoti mukugonana ndi mkazi wina zimansausa. Pamakhala mafunso mkati mwake. Chuchitika nchani? Achimwala, vuto ndi chani? Vuto ndi chani? Ndi ulephera chani pamudzi pano? Ndifotokozereni. Ndifotokozeni amunanga. Nchifukwa chani mumachoka nyumba mwanu kupita nyumbayo mumakasaka kusha? Chimene akazanuwa alibe. Chimene mumakachipesa huko ndicha masevesi kapena osauza bwanji akazanu. Chimene mumachokera nyumba nkupita soko ncha. Mkazi wina aliyense pa dziko lapansi akangomva kuti mamuna wake akugonana ndi wina, olo chakudya sichingalowe. Sangadyenso. Sangadye. Oloti changu atsingoyang'ana. Mkati mwache mumayenda mafunso, ndarani? Ine ndiye ndarani, ndaipanji. Chandigwera nchani? Chachitika nchani paine? Akakumana ndi nzake uja mtima kupweteka. Mtima kupweteka. Mtima kupweteka. Abambo kuti sidwani. Polani mtima. Ngofanana zimayiwa. Mumasiliratu zovala. Mumasiliratu fadi wina wachena vala bwino asamba. Panganizo mwazo kwa akazanu. Agulire niso nizovala akazanu. Acheneseni akazanu. Tamayendani nao ni akazanu. Ndi mkazi wabwino kwa mpiri. Angosoyeka kunsambisa ndi kunchenesa. Ngulire nizovala samba mwamba mweni mkazi wabwino kwa mpiri. Koma chiwanda chikalowa dzina dzimachita kuti sapapa ndi chiwandadi. Mkazi wanu wabwino, wokuda bwino, woyera bwino, mudzampeza chinzibambo chompwambwana, chibwenzi chakecho chinkazi, chochimwika, chogendeka, koma nkumadabwa kuti madalawa kuganiza bwanji, kumbwambwana, kupusa. Nkhawa zochokera mbanja. Zimayi panothupira teratu. Nkhawa zochokera mbanja. BP yakwera mwa zimayi. Mukamapita zimayi ambiri nchipatala mu BP. Mudzwa ma BP ena zimene akumva kuchokera kwa amunawo. Ma BP ena akukwerawa. 200 chakuti, 100 chakuti, zimayi BP. Ena mpaka na mastroke, zimayi BP. Mpaka na mbali ina izwalo zikufa. Zina ndi zimene mukuchita inu madala. Mukuapangisa nzimayi, mukumpangisa nzimayi thupi kutha, mwampangisa BP nzimayi chifukwa cha machitidwe anu. Mwayiwala mukuchokera kuti, mwayiwala mene mudakumanirana, mwayiwala kuti mudali mphawi, mwayiwala kuti mudali kumudzi, mwayiwala kuti mwabwera kuntchito, mwapita kunjako kukasaka kumagobo, mwayiwala ende zimene zidzapangisa kuti muyambe kukumana ndi akazena nimati ndilize khwerere, osayiwala kumene ochokera. Adapirira na nsusi. Adasekeda pachiyambi na nsusi.
lelo dzamba kuyenda mujenso ndi nansuzi yemweyi musansiye nansuzi lelo mwalemera nkonde nibe ni nansuzi musansiye nansuzi ndi amene ankakupemphererani mulibeke na kalikonse ankapita kumunda kalima uyu mulibeke na kalikonse ankakwera phiri la bunda phiri la sochi phiri la zomba kupembedzera mbuya musinthe nyengo zathu amuna ngali kunja atate musinthe nyengo zawo koma chimamuna chopusa kunja kwanko chakwariranso mkazi wina kupusa mwayiwala umene mukuchokera mwayiwala kumene mukuchokera mwayiwala kuti mkazi adakupitirani mwayiwala kuti kale munkaganidwa mwayiwala kusimbwa kwa zibambo ena mkazi amene si status yanga si malevu anga ayi mkazi amene ngopanda sukulu nthawi imeneja wasukulu akadakulolani talauza mudali musodayambe kuvala nthawi imeneja akadakulolani kusamba munkasamba kamodzi pa tsiku nthawi imeneja akadakulolani wasukulu ino nanso zenapiliratu mwayiwala kumene mwachokera malemba akuti mukhale naye mkazi amene mabere yake akukwanireni kodi magwelo wanu ayenera kutayika kunja mwananga bwanji kusokonekera ndi akazi achilendo ndi akazi achilendo akudalibe zaka za 1990 chakuti ndi akazi achilendo wadzamejali mphawe wakudalibe ndi akazi achilendo asakukope asakunongere banja ndilisekhalere mkonde mkazi wako mveke mkazi wako tamvetsera zimene mkazi wako akudandaula khala naye pansi pukuta misozi ya mkazi wako chosankhawa pa mkazi wako fatsa naye ndi malakwitsa pati ndikonze pati mulapire mpepese zimene wamvazi sindipangaso nansusi kuyambira lero mvekeni mguleni madresa pamwamba mvekeni mudziyenda naye mabanja mwina mungali moto kuti munkweze mkazi wanu kukanika dololo muli ndi mtuthumula kuti mwakweza akazi anu simmakweza ola kutsagana nawo akazi anu ayi ola kuseka ndi akazi anu kucheza ndi akazi anu koma mwakumana ndi anzanu akazanu ndi kuseka aini akasanu akumadabwa munanga amaseka kupusa kwa mzibambo ndikupempheni mabere yake adzikukwanirani mudagwesa ndino ngatali mapatapata mudapangisa mapatapata ndino akukwanireni mudzidalisika naye ndi amene mudampangisa kuti unamwali uthe ndinuyo ndi amene adaliso mtsikana amene ndi amene musamuondetse mudantengali dibwili bano uyo mwatha kumuondetsa ninkhawa mudantengali woyera bwino osamba bwino lero mwatha kundesa pano sakuonekaso ngati mwadzana mwatha kumvifinisa mwana wa mwini ambuye akuthandizeni mundilondole mmawa sindathane nando zibambo atate mudzina la Yesu mzibambo uyu alitondovira uyu ndiwachibwana kwa mpiri ali ndi njala mchuno uyu sakhulisidwa ndi akazi ake chinzimu chosira chili mwa iye akubweresa nkhawa mwa akazi ake moti mkazi yawonda chifukwa cha nkhawa zochokera mwa mzibambo uyu maso ache mangukhala mwamwamwamwa kudziko kuno ndikupemphera kuti munthandize ayambe kusapota mkazi wake ayambe kumveka mkazi wake ayambe kudyesa mkazi wake ayambe kuyenda ni mkazi wake kuti banja lake likhale banja la chitsanzo chitani zimene Mulungu polemekeza dzina lanu mwa Yesu Khristu ambuye oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.